khơi cái sạp chớn á, khơi khi cho nó khơi cái nhà thả miền lôi nào mưa bên hoa nhà con ngày mình thật đấy, nó sạp cái sạp tay mình, rồi cái nhóm tay ở bên nhà đang có thơ cao ông chào gái tay tạt nhóm. ដល់ពេលទៅខ្ញុំឃើញថាយើងអត់មានលុយទាំងខ្លាំងអញ្ចឹងខ្ញុំអរសង្ឃឹមបងកុំអរសង្ឃឹមជីវិតយើងមិត្តភក្តិខ្ញុំមកគេកាសាគេធំហ្នឹងហ្នឹងស្រាប់តាខ្ញុំហានកាត់ពីឆ្នាំខ្ញុំស្លាប់ដល់ពេលហ្នឹងខ្ញុំកាតនាធនាគ្នាហើយខ្ញុំពីឆ្នាំនេះណាខ្ញុំអរសង្ឃឹមបងកុំអរសង្ឃឹមមានទុកលំបាកអីឥឡូវហ្នឹងគឺថាមានជំងឺ ចង់កូនបបាក់តោះមកនេះគូមកតាប់ទៅគូនទៅតាប់ទៅតាប់ទៅໃຄគេមិនទីទីណាមួយខ្ញុំមានកង់មានអីហើយជំងឺតែឈឺហងហើយគឺមុនអត់ស្អីដល់ពេលឥឡូវចេះចុកកចុកកឲ្យហួយកចុកឆ្អឹងដល់មកនៅគូចុកកកន្លែងយើងពកហ្នឹងមិនមែនចុកកកន្លែងហ្នឹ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 ងហ្ន
ลูกปูยมพอแล้วก็มีจมือปอกรจังได้บ่าให้ปอนมีบ้านเติมตีเป็ดซัวนอมเป็ดได้ปนเน็ตเลยปอนเจ๊จุ๋มเนี่ยเป็ดจุ๋มเนี่ยค่ะต้องเห็นบ้านไกลๆมีชุมชนน้องๆมันจึงเตี้ยวเวียออกปอนปีหรือใบหอยอ่ะจังออกปีใบหอยแต่ละมันบ้านกี่เบอร์ยืน ตามด่านยูเอสเคเคเซียแชนอลระบบขยมบาทภายในคือเชียประวัติเรื่องราวมวยเตี๋ยไทยบาทได้ที่ประวัติเรื่องราวระบบมวยไทยพอลกุนที่บาทได้มีนโกนอายุดอกเป็นใบชั้นน้ำให้กวาดเติบแต่อายุสามสิบปีชั้นน้ำเตี๋ยบาทให้กวาดเจียโกนระบบบุพพอลบาทได้การกีเนื้อเหลือกอโน้ให้ ผู้พอลก็มีนโกนก็มีสวามัยตั้งปีอายุดับบุญชนะมาเลยบาดให้เลยนั่งโกนกว่าอายุดับเป็นใบชนะมาให้จำนายปัดได้บานเติร์ดโรซีในประเทศไทยมาตรบานสลับบาดบองจีวัตรไทยบาดไทยกวาดก็มีนเพียบลมบ้าคือนี่คือเชื่อจมือบาดต่อตรอกโกลได้มาดองคือกวาดก็การ กิ่งหนุกได้บาดให้มือเตอร์กำซอดนะกวดกงปงแต่ยุมให้นึงกาตกเยือตรงงนลอยซากวดปีเนี่ยมาได้โกนบาดปีกวดเตอร์โกนุนึงกำปรีให้บาดให้กวดสนอเหมือนเต้นให้ปูกวดให้นึงปุตตะบาดเตอร์ตีนุจบเติบตัวหลับใบจบบอดเป็นเพียคลักคลักอันปีสายในชีวิตเปิดดอกกำซอดระบบมวยไส้พอลกุนเทียบาด ให้ส่งมาโอนแต่งออกนี่จุยตามด้านตุสนาจิมวยหนึ่งปุ่ยยืนขยมแบบบ้านเจ้าตะตัวเนื้อตีนุหนึ่งบัดตุ่มพีบอกปุ่ยวัดให้นางหุตะบาดก็ส่งตุสนาแต่งออกนี้บาดมาให้มาหวังยมโอนมาหวังยมได้การได้ออกกองกี ให้เลือกกอเด็ดอ่านน้ำโอ้มีตรงเลือกกอเด็ดจังอ่ะพอใส่เถอะใส่จิโก้หรือปอหรือปูยมพอลเลยแต่ก่อนมีในจิมือปอกอนั่งแหมจังพอมีในจิมือนี่หมานชนะมาก่อนปีชนะมาแล้วปูปีชนะมาจังเป็นการเอาที่มันเติมซีเป็ดมาก่อนใช่ค่ะต่อไปมันยังมันเคยก่อนมีชิ้นมือนั่งบางเก๋ เมื่อคุณหมอเมียนโดยยุ่งเคยเมื่อตีเมื่อนั่งอยู่ในบ้านนั่งนั่งตอนนั้นจะลูกใส่ได้คุณหมอเมียนดาวโมกุกได้ยุ่งสลับเต็มโกยยุ่งในโต้เลยโกยยุ่งในโต้ไปเปลี่ยนตอนคุณไปยุ่งเถิดกะเปลี่ยนตอนเยอะบ้านจังอะไรมาฟังได้มาบอกจังสูนวอมติดบ้านบ้านจังอ่ะปอนใส่อาจุ่มเรียบบ้านได้ปอนใส่ตาปอนใส่ชั่วโมงไอ้มาลองเตี้ยบ้านพอลกุนเทียพอลกุนเทีย
Hãy bọn sấy ở dụ mà nấy bọn 32 chân nằm hết bọn nè. Bà hay kháng là không sấy kháng nè. Chúng mùi đáy Chúng sấy ruột. Một sấy ruột ở dụ mà nấy không đọc cũng vậy chứ nằm. Mà đáy 32. Chẳng bạn đây thà bọn miền con tăng bỉa dụ đọc 4 chân nằm. Ồ, nơi không mê nhé bạn. Miền con tăng ở nơi không mê nhé bọn. Chẳng chẳng miền khổ xa tăng bỉa dụ đọc 4 chân nằm bọn. Chẳng phải dụ đọc 7 chân nằm. Miền khổ xa bỉa dụ đọc 7 chân nằm. Đọc 4 chân nằm bọn con ôn môi xảy càng này. Ồ, đọc 7 chân nằm tui mệt tết miền. Khổ xa hay lấy khổ xa bọn con tên này. Khổ xa nằm bởi thái sợ mà thái khổ. Thầy thầy con được tội nha nó. Cột cao đây bà ồn, cột cao đây. Cho tu chẳng mật vẹn. Tôi xin phẩm, còn tôi xin phẩm với mật vẹn. Sao anh sẽ dễ dịch mật một tiên chào. Chẳng? Chẳng. Dạ, bên màn chân nam mới cột xa lạp ồn. Cột xa tầm con cao. Con cao có tên thì con chân. Mật vẹn bây giờ ấy sao. Hay thì hẹn hà con cột xa lạp ở đây. Chẳng mà đây là không vui xảy càng đấy. Con đã đai khơi một cục tì. Ồn. Chạy thầy thầy bong giấy cọt cọt dục đây tăng pi cọt ham về đặt đây slap ban dục đây tiết á không mà sáng đầm đầm bảy chín năm á không chứ không ai bong giấy nơi sửa tay mềm mại thế à toàn miền đây tiết thì bà ai giờ bong giấy bọc bọc bò ai đây bong chụp lá tơi nhưng đã tinh thời chứ mà nảy ban mùa thì mơ còn tinh có thì lấy hộp lại chẳng cái lụa tơ lao na đai bọn lụa đòn này chẳng dương thẹt con là lụa đúng không con đấy cho phát cho thấy cho phát đặt cuốn không cho lấy con cái lụa chẳng con miên là con con mối đi ồ thẹt là lụa ngay phải mà phải chẳng nấu lụa ngay đây này bà thì mối giấy ban tờ riêng nó thích mối giấy hiện ông ca của ông ca thì nó ông ca thì chui lấy điện thoại đi mà đấy mọi thì là thì bua này chụp riêng này hai đấy bạn chụp riêng châu thư ca nó bóng chạ nó cô này máy bị bong rồi bị bong rồi bong nhưng mưa mà lên mà là bong bong cái này tớ hay chẳng hay bị đám lói bong bong sấy thử côn bong lục bu dâm phò là mày đấy để quạt miền chỉ cứ bò có này mà chẳng hay bong miền tục làm bãi rồi nó cứ tha miền chỉ cứ hay chúng nó sẽ chưa ở ngay từ một lần rồi ấy là phải lấy cho chọc co ai hối co chọc chậm nó ngon nó khổ chọc co cái lại dương bọc nó có mệt chọc co lại nó hợp thu với trong bọc bóng thông mấy bồn sụp đầy gót cái miếng này mà ồ chẳng bàn này ra chi chúng ngư đầm nó pú chẳng năng này rồi xa lục pú dâm phó là còn miếng chúng ngư bọc con chẳng đây mà hai phôn miếng bàn tơm tí phết xua nó mà phê ra phần nét nữa bọn bà chê chúng nha, bà chê nha tha tao thằng hiệt bán cây cơ mi chung môn hông nâng mình chung tế vẻ ốc bán phi rồi bây rồi chẳng chẳng ốc phi bây rồi là bán bán kì vơ dương bà nâng ấy hay hỏa ngay đứng phô nọt miên thả bà ca tê hay bà tê bái ní cứ tê luôn ấy được rồi chẳng nè tê bó bóng sấy tê có đói nâu chẳng phố là miền tiết bài này thì cho khang khang của xa phố là còn lạc tới nó còn miền sọc nạt nữa này nơi có bông chạm sọc bông mông phật chẳng ồ mà khuyên tha lấy bông đăng tha phố miền chủng ngư chỉ hai ta chủng ngư đồng nò pu ba hay là lấy nó còn toàn nơi tu chẳng và sân chìa phố xây miền thả bạc cá phố xây thầy tầng tì pê đó chia bẩn nháp bà chia bẩn nháp hay đảm bảo quạt miền cà việt cặn từ giang na nó cứ thử phía xa chỉ mới xua no mà pi dục bò lục rùa pe chỉ bẩn toán là phaôn bà bàn tay lớn đi cứ phaôn trong cộng đồng po tha bà sân chỉ miền ông pu mi phục mai bằng phaôn trong chùa phaôn và nông cà việt cặn đi xô mà ông pu mi chui từ đó quạt bà ông pu mi chui từ đó quạt chứ ngay cộng đồng po phaôn đấy
bà chẳng à rồi nhôm mà xôm xôm ông po từ đó ông po mình vậy ta bằng phôn dân từng ngon bà từng khăn ông từng cái nào vậy bà rồi sân chia miền ông po mình bằng phôn anh đã sâu từ đó cầm cù sa bằng say bà pin nè cô này chia sẻ tay mềm mại đọc bằng bảy chín năm hai hai đợt like hơn nhà cô say và cốt mẹ dụ đọc bằng bảy chín năm hai cốt cho ca sắc xa tầm tại khnạ tị bốn tê bà khnạ tị bốn và hay mình tha mình đang thà cọt trẻ so rồi một dạng nè thấy hay nhom sầm lưng mà khơi cọt cọt nở vây khmer hay khơi thà đôi chia miền trung ngư xa bay đai chẳng nhá ông phụ mình khơi thà là cái chị cọt đôi chia miền đồng mùi nở là cái chị nâng bên tai nhưng mà toàn cho bà tê chờ mở quá lẽ thôi kia là quá lẽ mấy mũi cọt đây đồng bà giật đồng sạch nâng đá bằng và đồng đỏ hay chẳng hay bò sân chỉ miền ông phụ mình người ta anh đã sâu hay chia sẻ sau vào chôn cụ nhom anh đã sâu từ đó cầm cù sa bong say và vào trong chui từ đó bong say và thả bạc ca tình chui cái đây đồng bây giờ có đọt trai chỉ phiệp đọt to là chỉ phiệp chỉ say nó cứ mơ trong ngư bọc con và khơi thả anh đã sâu từ đó cầm cù sa bọc con mình tên và con nó vậy mình tại con mình mai đọc bằng bảy trăm được hai mà của anh đã sâu từ đó con mình tên mà chăng là bong nghiệm mà xua pì một bò bò con sấy bình ta bò sấy tận lụa sấy hoài ngày đứng chụp ca làm bài khác rồi rồi coi chầm nô lại dương thảo ca lại dương bàn máu nó cứ dương ai tụt tô chỉ phía tô khoan đấy bắt khoan đây chăng tham hôm lắm dương phở hoài là ngay dương mồng chốc là thời chốc ăn tinh được khổ bỏ chốc đi làm ăn tinh thì bà chăng chùm ngư nắng bong đăng pì than phiệp chư hay than phiệp đại pì muốn đại đăng hay chập pì đăng pì pê na này đăng nhạc là anh nào tao xài được kia hay bốn cả tay nhỉ cả tay nhá nhưng liệp hay nhưng phơi một anh khơi cái sạp chớn á chớn khi cho nhưng phơi anh nha thà miền lôi nào mưa bên hai nhà con ngày mình thật đẹp nhưng sạp cái sạp tay mình tao bị nhóm tay ở việt nhà đang con thơ cao ông chào lấy tay tao Đó thế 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 mình khơi thả nhưng mà mình lùi chân khâm. Dạ. Cũng mọt khâm bọn cũng mọt khâm. Chỉ vật dương. Mật thẻ những cái ca cái thúng đó ngạ. Mình xẹp. Đó. Không nghe. Bán cả tí chứ nào mình khơi xa lạp. Đó bây lấy một phần cả tên là thân hát như là nhóm pi chứ nào. Nó. Để đáy khơi chứ. Khơi chứ. Khơi hay dương ai tới bên toàn quê bình liêu ai chẳng chia đó con á cùng họ thành khâm ba cùng họ thành khâm cùng chọc tranh cùng chọc tranh những cùng lịch khất ba với dương ban cái hà ta to su ở địa phim bảy đợt năm mà hơi đã xa con chỉ tray mềm mại đã đây con ban lê trại lục nó ai đang được thay luôn mà chẳng hơi cùng pria phục hơi cùng mọi con cùng pria mà đại tiệt chẳng con cứ bại thực chất á chẳng bong từ tay to su vì nhà cô nó thử tại mơ thai kia tụi bây giờ màu chẳng á hay bò ôn sấy bò sân về mà ôn bò sân về lấy trong châu hiển vậy nhỉ trong cục pe này miền đàn đi tê quạt áp trong liên tê đại sa lấy đi quạt đại sa tại chỉ việc phiệp chẳng môi sấy trong tờ lụa đâu ấy môi trong lụa ấy cái môi trong lụa ấy lụa thấy đài lụa đằng xa rồi còn dùng lụa tam cong rồi mà đài chăng chăng là môi sấy còn miếng cồn nó môi đây cứ chọn bán còn muối hay là đam tuấn sẽ mèo lụa thấy nè muối ba hay bản thân gì miếng ông pu miếng chui môi ta môi từ phơi ớt thế môi từ lụa ớt thế bật bọc con ớt thế bật nữa là ngày chăng sân dài pu thật bật nữa ba chăng pu nằm quòm lo mò chỉ môi tiết nó về là pu từ tua bán thảm cao và thóm nữa ba hay thằng này đi có phụ màu này cứ phụ miền là thạo ca và thạo ca là bác sọp đó chân và làm bây chui bán khá thì mẹ bảo tinh năm tinh sạch cây làm bây chia ba lưu chùm ngư ba chia ba lưu chùm ngư còn miền đông sạch nơi một phong cỏ mà đời nhóm thay này cứ ba là thua tầm ná mà đó là phụ miền mà đại nhóm ba lưu phụ ông bánh mình
ông phụ mình đo đôi mà hai bạn bà đòi ông nhung có bán tới tre hàng phục bọc ôn sấy bà còn miên là chúng ngư co hay ôn sấy còn miên chúng ngư ni đây bà hay còn mình miên là thảo ca làm bây giờ từ ti pe ti bà hay còn bán đi pro mà mấy nít có ông phụ mình bán chỉ được cả hai tháng vì đầm nào đầm trong này chào luôn nơi bà con hay còn miên là đây bà rom làm một phát từ bà quạt miền chúng ngư đồng đồng kinh đi tại mặt đong hay là mỗi quạt ở miền là côn sấy đây là pin hẹn côn đấy mà hay còn lại là miền bản hà đào sau có phiệp tới ai sẽ tới chào côn mà chẳng phục mai bông phong gặp tình là đam tố nó cứ phục nhom của bạn từ xã su pì chi phiệp vọt rồi bỏ lục tạp hoa và hay là phù sa bạc cốt nó hay còn hà nhom su cho su lắng có bạc hà miền côn sấy còn tại miền là chúng ngư nâng đài chẳng hạn hay chẳng tới còn bột còn miền tràng là cái số ở bọn sấy hay là mũi còn lưng sâu hà còn chỉ sắp lên mai và cùng đây thì bọn nam tình trong côn cho mình hay chẳng hạn hay còn miền bộ bò mình tình chua chỉ là lục trây và lục trây cho nên mà mơn thì mơn là một con bàn su nó mình có bàn sầm đập mà hai và khơi tha chỉ vật bộ quạt mình khmer ba quạt từ tại miền là dục sam từ pi chun nam và nó mình đang tha chỉ vật quạt ruột từ đòn phần na thứ ba thầy cồn quạt ở dục đập phần bảy chun nam cô hạ bảy đô chỉ miền chỉ ngư to từ cô lục họ đai ba cấm sót men ten hay chỉ vật nếp bờ dưới trang vô chứ ba ông pi chỉ vật bất ta sẽ gây tục rộp từng cót từ lờ luôn chất bỏ dưỡng khang phải chất bỏ dưỡng nhạc đồn đầy khác hay dương priệp thiếp ông pi chỉ vật bất rộp bỏ dưỡng toàn bạc hay nâng bỏ xoắn chỉ rương tự ổn ốc cát lãng cho bố dưỡng hay nơi nông phiếp gây cỏ đại khi miên mộc lọc bò đang bay rộp chùm nấu chẳng chăm chỉ vật ta rương nốc dương kết tơ chỉ dạng na ta sẽ gây tục nốc khăn dạng na bạc đó hai dương nơi tì ni cứ dương miền phía sổ bố sổ bài có dương mình men nẹ miền đá bà sát ta nẹ cỏ đôi khí nè là hai nẹ cỏ vô chất cỏ đôi khí nè cô nà tự đọc nông ca ả nát ả sâu chùi tự đọc quát ả vây để dương ai chùi bán mình chạm mà bọn bì bọn thế bát bọn nà cả đói có ai chùi bán rưu môi có dương cùng ai chùi nó thạm với cá cả sâu chùi chạy đầm lấy nhạc sai video ni ở bàn thông từ lùng từ lia bàn đăng từ đó mẹ thằng óc nia đại miên tức chất ăn đất chọn chuối từ đó phụ quạt bàn cứ chuối đắp bàn đắp chuối một thấy bàn một thấy cứ dương miên nơi cầm lăng thăm một pol pro ấy thạ vị ca nơi tin nè cứ thay cứ nơi xã rồi tạm ở đây hay nơi ai bật tê campuchia dương nóc đã khai cứ bia tách bàn hay phụ ai đại dọc từ chấm nay bàn cướp cồn thì bà thuê mỗi khai cứ bấm bài cướp cồn mỗi khai bàn tê ruột sợi đôi chân hai từ dương là tí ní từ cả chuôi nâng cướp côn từ đó quát nâng chuôi từ đó quát ở miền sọc biểu lõ đầm bay và cọp một lỗ bó chín trăm chỉ vất to từ tiệt bà hai chấm bóng ôn thằng ọc nia bờ chọn chuôi từ đó quát có xôn trong nẹt trong đầu nhầm vát chạc mình mai cầu móc hay nâng lấy telephone bọc nhóm chạc lì mai cầu móc cứ chì Facebook bọc nhóm hay nít cứ chì Facebook rồi bọc phù vốt cứ phù phú vốt vốt hay nâng lấy telephone bạc mùi tiết bọc ôn ai trong nẹ thùm nông đã rách tơ tay vào đó cứ phù tạ bạc nế cứ Facebook rồi bọc phù tạ thay dục hiếp hay nâng lấy telephone rồi bọc phù hoạt bạc hay xô bọc ôn đang ọc nế xô tạm đàn tụ sản á chiếc bằng to tiết thì mối nâng phụ dưỡng nhóm bạc ដោយបាទដោយថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំមានអសង្ការរបស់បងស្រីចិត្តធေါ်បាទដែលគាត់ជួយនៅប្រទេសកាណាដាទីក្រុងម៉ុងប្រេហើបាទបងស្រីច័ន្ទនារីបាទទាំងបងច័ន្ទមូលីបាទបាទគាត់ជួយនៅប្រទេសកាណាដាហើយគាត់មានទឹកចិត្តដែលគាត់មានទឹកចិត្តអាណិតសូមកដល់អ្នកសពអ្នកសោយបាទបាទដែលរស់នៅក្នុងមេត្តាប្រទេសរបស់គាត់នេះបាទហើយគាត់តែតែ ជាថវិកាតាមរយៈខ្ញុំក្តីសក្តីដើម្បីចូលរួមអបអរដល់ការពួកគាត់គាត់បានទិញបាយទឹកនំចំណីឬជាថ្នាំសង្កូវផ្សេងៗបាទគាត់ក៏ប្រាថ្នាជំនួយទៀតចឹងអធិការរបស់បងស្រីច័ន្ទនារីនិងបងស្រីច័ន្ទមូលីគឺមានចំនួន10,000រៀលអូនណាបាទនឹង25,000ដុល្លារបាទដើម្បីជួយប្អូនឲ្យបានទិញថ្នាំទិញរ៉ាសនសិនអូនណាបាទហើយបើសិនជាមានអំពូមីពុកម៉ែបងប្អូនចង់ជួយ
ដល់បងស្រីដើម្បីក្នុងការវាកាត់អីមាននេះចាំបងនឹងគាំទ្រមកជាមួយម្ដងទៀតបាទហើយចឹងបងស្រីមានពាក្យពេចន៍អីដើម្បីថ្លែងដល់គុណតកាន់ដល់បងស្រីច័ន្ទនារីនិងបងស្រីច័ន្ទមូលីបាទសូមជឿ chăng ôn sấy từ miền sông khâm lang với nhau ôn đấy, cùng học sông khâm khôn cha chỉ vất và riêng thời từ miền sông khâm thời từ to su chia viên cho mất kia hay là thứ về là miền thạng cáp ôn từ về chìm toàn và làm bây về miền cao về cạn ở chia thu bao giờ năng dương phương phải khôn một bò rồi từ tua tiên làm bây chỉ chăm ôn sấy và to tiên đó ôn đấy và chăng theo ba sông của đồng chun mẹ chun paul và ទៅកាន់បងស្រីសុខធរទាំងពីរគឺបងអាចារ្យនារីនិងបងអាចារ្យមូលីបាទតែពួកគាត់រស់នៅប្រទេសកាណាដាទីក្រុងម៉ុងត្រីអែលហើយខ្ញុំក៏សូមបួងសួងបាទទៅដល់ប្រទោសសាសិទ្ធក៏ដូចជាទេវតាឆ្នាំថ្មីសូមប្រទានពរប្រទានជ័យសេរីសុខស្ដីសុខសុភមង្គលបាទអាយុយឺនយូរសុខភាពល្អបាទនិងរកទទួលទានមានបានទៅកាន់បងស្រីបាទទាំងពីរផងបាទ นังจูนพ่อบ้องมาจูปฏิเสธแต่ปฏิพ่อบ้างเตรียมบุญปากกาคืออายุวรรณะสถาบันและกับใบเปลี่ยนเปลี่ยนเราบ้างบ้างยมบาลปุตตะกระสมอาตุสสารพ่อบ่นบุญแต่บ้านบ้องใส่นารีหนึ่งบ้องใส่มอลลี่มอลลี่แต่กอดเงินเสียเทียคลาอ้อยพวกยมดาวทั่วบนทั่วเตียนจมวยนังเนี่ยสอบเนี่ยซอยบ้านเนี่ยตีต่อลำบากจังหายกระสมตัวตัวยกเนี่ยพอลกระสอบพ่อบ่นบุญนี่ก็ดอกรมครูซาบกอดต่างก็ ให้ขยมบาดบุตรกระสุนมาตีกระสอบพ่อบ่นมือนี่ก็ดอกกรมครูซาบกอดไอ้สกสบายโรคซีตัวเตียนมีนบ้านจะเจ็บจะจมโดยตะกอบปุ่มใจเตอร์ปีจัดปีชงายจุดตะเลียบจุดไปใจใส่สุดใส่สกแปมโกรกรมครูซาบ่วิชิชงายปีจมือกายจะหาวเนียเนียบ่าเจี๊ยบใส่นั่นคือมีนสกเพียบอ้อยยืนอยู่ให้อยากน้องวิดโอนี่ก็สนจะมีนอมปูเมงบองโอนตะกอบบ่าณตะเมตตาก็ดอกบองใส่บ่าให้นังใจมันเลยสกได้ละอ้อดำใบนอมเอาสกได้สก ผมมาบองโอนจูเซียในวิดโอมือนี้ดำใบตะการตะดอกผมมาบองโอนอุ้มปูมิงแต่ก่อนเรียนเสถียรเสียสละนั่งจองจูตะดอกบองไซดำใบก่อนมาเรียนเกี่ยวกับท่าทางการทางการทางตีเฟสแต่ขยมบาดประตักกระสมออกคนจีจานแต่ออกคนจีจานเหมือนเต้นแต่บองโอนได้แต่กองโตผู้ขยมกระดาผู้วัดได้ขยมกระได้แต่ออกคนตะดอกอุ้มปูมิงบองโอนแต่ก็ที่จะถึงด้วยแต่ ใครอยากชี้จองกระไรนี่ยังส่งจูนโปรแต่เราองค์ภูมิบางโอนยังต้องนั่งรับฟังจากนั้นส่งตัวโยแบบพอสมาสมาเนี่ยบ้างบางชูโปรนี่สกปรกเพียบเราออกเนี่ยพังไปเลยแล้วทีมจอบดิ้งยังมาผูกบ้านยังมาตุ๊กตาออกคนส่งโปรเลยจึงมองเลี้ยสนะพร้อมบ้านสบายจังลังเว้ยนะพร้อมนะสบายจังลังเว้ย ก็ได้ทุกคนก็ได้ไม่ก็ปะปะคนนี้ก็จุ่มยิ้มโซยุ่งได้เลยทั้งสายน้ำในสายจวบน้องไม่จ่อมองสายน้ำในน้ำหนึ่งจังงานเราขนมวิดเอาบอกน้องน้องยิ้มใหญ่ฮะบอกสัญญาจมือน้องยิ้มปลอบดังไอ้จังงานนี้เขาจะเจ้าของเงินต่อได้จังก็แค่ประตูที่เปิดตอนเปิดวันนี้นะไอ้หนังตามประเทศที่เราบอกที่จีนเจ็บเราบอกเราคุ้มเป็ดบ้าง บ่หลุดรูเป็ดบ่จังองค์ภูมิเนี่ยวิดโอนั่นคือสมบัติจอดตะพนังไอ้ไอ้บ้านสัญญาเมียนกาใหญ่ข้อไอ้สมองภูมิเมียตาคันใจงานเชิดสายบ้างมาบ้าเหมือนตัวปีบอมโอนต่างออกเนี่ยได้ชิดสอบรอชุนตุสเมกิชุนมาตุสนาในบ้านสัมผีหรือว่าผู้วัดนุ่มตะในไอ้เมียโตกเตอปีชีวิตขโมยใส่พอลบ้าน อันปีจีวัตรขโมยใส่พอลกุนเทียให้นางโกนบอกว่าตามเมียนเพียบลำบากกำซอดอย่างนาคลาบาดเมื่อเต้ากูเอาอิสระนอกนะบาดให้โดยจีกสายเรื่องอันจังมาสั้นจีเยื่องจอดตะพตัวประดัดโยนในสกามาเพียบหนึ่งตัวสนายเพียบจีเพราะก็ได้ประจำทั้งไงหรือบอกว่าบาดนี่คือจีเรื่องก้นมวยได้ดอกกำซอดบังพอดได้บาดให้คนตายเยื่องผมอาจเมียนเปรียบเลียดำใบ ตมวยครัวซาดัดโยนสกรรมมาเพียบเซ็งเซ็งในปุกกอดเพอโดยจิกสายเพียบยุนได้กีทอดนุ่นเตบาดคือกีประดิษฐ์ลางนุ่นเตบาดบอสันจีเยื่อเมียนออกกะละอทุนเทียนชราเยื่อไอประดัดโยสกรรมมาเพียบในเนี่ยได้กำปองแต่เมียนกาลมบะยะยับในขนมจีวัตตากอดเพอโดยมาได้คลาตากอดประกอบมุกระบอโดยมาได้คลาตากอด
rùa nào đôi mặt đây ta ca từ tua tiền gọt đôi mặt đây nốt sạch rương nâng bình trang nâng chlọc bình trang ở khơi can thật chắc nơi không chỉ vật vật bỏ quạt mà chẳng nhầm bạn mày có mốc mốc dùm ổn miên bà màn phần này bằng ổn tặng ọc nế bà chui chọn quàm trớ rư cò chui quàm trớ bát có xôm chui like share nâng comment nâng mà tệ cho bọc xanh xanh xôm chia bật xếch share nâng xài video này hỏi bạn tù lùng tù lìa tờ cổ tì cả lại channel là bọc nhầm bát tội nâng bạn màn ai xài bàn tì và thầy bọn ôn dân quan trơ và xôn chui bì dù hay nâng chui cho subscribe nét mùi nét mùi hay complete cho channel sang nhà cần đắng là mấy tụi tụi bạn xài video thầm mấy bì channel là bọc bụi dân nhóm chém nhóm bạn mai cầm mốc rồi cầm mốc xong áo rút nâng nông xã rốt ảm rích thì cầm chào lót ở rốt nọt kèo lại ná có xôn cố rụp lì bà